Kachingthur amen pen enpo, asai keklem nahok ta leledet. Bangso aphuthak United Students Union of Karbi Anglong asong atum KAAC EM Madhuram Lekthe aphan pinpur alo kepajirpon. Kedamtang Phaikuni niphai 17 arni Bokolia Municipal Board pen 2018 pen 19 dehin aningkan SOPD scheme pen drain kaselam asai amo kevangve lapen kecho kanghu thepik binong. Lapen PMAY-U ahemso keduk kelak arat aphan kipi amen pen Bokolia Municipal Board atum tangka kerung paruhum anpin. Lasi laso aphuthak prapjin pen ke-arli padopon nangji pura USUKA asong pen Langpher MAC mate KAAC EM Madhuram Lekthe aphan pinpur alo pajirpon. Pinpur alo along kejongpon ke 2018 pen 19 dehin aningkan SOPD scheme pen drain kaselampon amo kevangve lapen kecho kanghu thepik khangjang. Sonsi PMAY-U ahemso kipi amen pen Municipal Board atum tangka kerung paruhum anpin. Tangka pipete keduk kelak arat atum PMAY-U ahemso anta longdunde. Lasi laso aphuthak ta prapjin pen ketarlip padopon nangji puta pinpur alo along kejong padoponthu. Corruption mate kecho kanghu asai keklem along ke neta chedon thekthe. Lasi laso aphuthak ketarlip padoponpo pusi EM Madhuram Lekthe pen lamchak chipipon. ইয়াৰ টাউন কমিটিৰ আণ্ডাৰত যোনটো SOPD 2018 to 2019ৰ নামত যোনটো কাম নকৰি তেওঁলোকে যোনটো পইচা 100% কাম নকৰি যোনটো পইচা আত্মসাৎ কৰিলে, সেইটোৰ প্ৰতিবাদত আমি বাৰম্বাৰ অভিযোগ উত্থাপন কৰি আহিছিলোঁ। সেয়েহে আজি আমি এখন দাবী এখন বকলীয়াৰ ৰিজিনেল হৈ আজি আমি নাংফেৰৰ MAC EM ডাঙৰীয়াক আজি মধুৰাম লেকথে ডাঙৰীয়াক এখন দাবী এখন স্মাৰক পত্ৰ প্ৰদান কৰা যায় আৰু কওঁ যে অতি সোনকালে বকলীয়াৰ টাউন কমিটি অতি সোনকালে তদন্ত কৰিব লাগে আৰু যোনজন টাউন কমিটিৰ যোনজন চেয়াৰমেন আছে, তেওঁক অতি সোনকালে চেয়াৰমেন পদৰ পৰা আঁতৰাব লাগে। কাৰণ তেওঁ বিভিন্ন সময়ত বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে ঘৰৰ নামতো তেওঁলোকে পইচা আত্মসাৎ কৰা আমি লক্ষ্য কৰিছোঁ। যোনসকল বেনিফিচিয়াৰী পইচা নিদিয়ে, তাতো তেওঁলোকে ঘৰ নিযুক্তি নকৰে। তেওঁলোকে বিভিন্ন ধৰণৰ তেওঁলোকে এটা কমিছন ৰাজনীতি যোনটো কৰিছে, সেইটোৰ ওপৰত আমি বিজেপি চৰকাৰখনক আমি সেইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ, ইমিডিয়েটলি তদন্ত কৰিব লাগে আৰু যোনজন টাউন কমিটিৰ যোনজন চেয়াৰমেন আছে, অতি সোনকালে তেওঁক নিলম্বন কৰি তেওঁক পদত্যাগ কৰাব লাগে বুলি আমি দাবী জনাব বিচাৰিছোঁ। Howraghat pen Harsing Rongpi, Karbi Anglong Live.